Latzan pou nunc kathumh khou tei, Judges chapter 3, khamhliangmei tuang part khou tei kadang na de, verse khat kanei na de. Mi khou tei Samgar twmeipu hei latzan pou Ehud tang lay datmeipu the. Heipu hei Philistine kadang na de, kalang hyloumei ta kumna latzan sw kan e twna sw sui, hy sui hang hylou mak e. Judges chapter 3 khou ta. Heipu hei Samgar twmeipu hei Philistinmei rimei phay charuk ta guay chang, guay gaeng sei ruina, ox goad tw e English khou, guay gaengmei tuang sei swn chumhloumei tw ruina Philistinmei phay charuk ta swluai e twna hylou pu e. Aniu heipu pary hei aniu chu hak mak ge, kalam ni kai ni hy mak ge tiki, hei tuang bam khou hei aniu pakkaimei ganv khou, heipu kiu kumhmei thiak ram sum sum bam tina sw, swluai bam tina sw, Philistinmei phay charuk ta kiu tiding rian ram swluai bam tina ni, Philistinmei kiu rih kiu sw thay mak ra tina ni, kumh ram swluaina swluai bam tu cho, guay gaeng sei ruina swluai bammei hei twna mi lungning khou ning guang tang ngam mak ge. Tiki bumaengh tawlou bammei ganv khou, Ravguangc na piilou bammei ganv khou, kum nuh pu ding e ni twna. Old Testament khou hei Judges ganv khou mpeyna kha kumna, ning mak daih daihmei tuang taanv hei kumna taanv gay e, Ravguangc tuang miracles hei, Ravguangc tuang bumaengh kazauhlou bammei ganv khou. Gideon le kapammei phay thumh ruina, Honsum silana, Mairam silana, Bengon silana, Amuan pammei ganv khou Midianmei pang kabam zi thay mak nga, zay kai mak nga, ma rih ngam kan tu de. Samson rui ni asausi nim lana kamei kanei kanei karak lana asausi na kai diang da khou ngai ning e hei dau tei. Risanai dau hei nimlou lana kamei khou karak lana patlouna Philistinmei lau guay thumluailouna sw kamei tini how e. Asausi khat kanei si nimmei hui de tiki, heikumhmei zuzu nim bammei kummei tuang extraordinary swmei tuang incident hei mpeyna kha sw kamei tuang latzan pou nunc khou zaekmei ganv khou, hei ganv khou tei nchurimei ganv ni ramh mak ge, chuzaekmei ganv ni ramh mak ge, ridai ganv de. Guangc ni maek hei ganv khou tei kabam zi tha bammei ganv de tiki Ravguangc bumaengh ruina piilou bammei ganv khou, ning mak daih daihmei tuang, lwm mak daih daihmei tuang pary swna aniu guang khat pary swna rav bapui the, lwm si lwm makmei tuang incident hei Bible khou aniu pat tow e. Heikummei tuang tingmik tingmik khou rih sw lana taguanmei khou hei Old Testament zaekmei ganv khou rih sin de. Abraham ruina kachana napu Lot tei nim ta kan twna, ridai sw darana hei tuang kachana napu Lot pu tei hei kan dat khang rih sw kan de. Saikum arammei tuang pastor ruina Bible pau khang pakaimei ganv tei heikumhmei tuang passage guay hei arammei church guay pau kan kai kan the ning e tau tho. Exodus tapatmei tuang kara khou thaumei tei rih sin de. Genesis thau reymei khou rih thau, rih thaumei ta rih sin de. Latzan pou nunc kai ta tho rih de. Ruth, Esther, khou ruina Judges guangc kin nunc kaimei ganv khou rih dai sin de. Kanan kandih guanmei ganv khou tei heikumhmei tuang rih ranamei khou tuang warfare, rih sin kaimei khou tei aniu zaekmei ganv khou Old Testament ganv khou hei aniu khang mi tuang New Testament guang nimei tuang zauzian tuang zuk khou hei tuang ridai hei aniu khang chamlou bam khwan ni la twmei tuang mi lungning khou kum how pat tuang nai e. Heikumhmei nunc latzan pou nunc ramh e thei rih phian nunc guay ruina Israelmei tuang jati tei hei kanlou lana mata khat mata khat na khang de, tingkum kanei kathumh na khang kha nganv ruh dhau na khang zayloulouna mathang mathang sw guang kamei khou tei hei, heikumhmei tuang rih phian nunc latzan pou nunc guay ruina swlou kamei tuang hei asei New Testament ganv khou Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista tuang zuk khou mi hei ruina kummei tuang chamdanv khou kummei tuang guangc nunc guay ruina ridai swna mathang mathang swna prophesy swlouna nimzay lana sw kamei tuang ganv khou tei hei asei New Testament guang nimei ganv khou hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina character akhatna khat mei tuang book chuina chaneimei khou tei hei Jisu Khrista tuang figure kha khou dualou ra twmei hei Poubauhmei Jisu Khrista hei ni mi tuang ridai kiu Kum sw nina katuang panty luan thu zauc kai tamei ganv khou thu rih thu swzan makmeipu the, Poubauhmei Jisu Khrista hei. Heipu tuang luan khou kiu asei hei Galatimei 5 tuang 16 khou rui 26 khou zauc kaimei ganv khou Bumaengh Padikmei tuang lam khou twmei hei Poubauhmei Jisu Khrista rui na kamei tingkauh ta dat ni khou kadilou du kummei Bumaengh Nthanmei nangniw khou ndiulou puni e twna salouna Pentecost nungc tw rui thauna asei nganvmei khou hei Bumaengh Nthanmei na zayloumei khou tei asei aniu lungc a bammei tuang ganv khou Khristianmei thu sw tuang tiki asei Paul rui na sa kummei kumna pumh ra kahaw mak khat tei thu kheiliak rui thu lian mak twmei tuang panty khou asei lungc a bammei khou hei mi tuang passage rui na nsiang dai nsiangloumei tuang nai e. Sa kum kumna Old Testament ganv khou mi tuang guangc kin hei ganv khou tei ramhmei thei kinchak ganv khou tei aniu history swna chronicle swna pakaimei ganv khou heipu guangc rui na Ravguangc na ningmei khou tei lungclou kan e tu e. Kanow pat datmeipu rui na heipu thu Ravguangc na ning makmei khou talou kan e tu e twna kumna record swna pakaimei khou tei Ravguangc na ning makmei khou taanv khou rui na thei kamei zu nai e. Ravguangc na gay taanv ningmei khou tei gay taanv tana lungclou khou rui na guangc gaymei sw kamei tuang mpeyna how e. Ravguangc na chwnmei khou piulouna ringh ngam kamei how e. Ravguangc na chwn makmei khou piulouna ringh ngam makmei ni mpeyna how e mi tuang Bible khou pakaimei ganv khou ta. Asei hei mi tuang guangc kin tuang ganv khou tei mi tuang ridai guangc nunc thu dawlouna lungclouna theina ta dat kan the tiki asei lungc a bammei hei asei guangc kin ra ganv ra mak sini Bumaengh tuang ridai ganv khou mi nunc guangc phaan the aniu hei dinglin bam tuang the twna kumna salou ni e. Mi tuang passage khou Bumaengh rui ningmei khou, Bumaengh rui chwnmei khou tat o, lungc o twna samei hei Paul rui na Bumaengh kiu tabui, Bumaengh Nthanmei kiu tabui, mbaanv pumc, zei le zan pumc swmei kiu tabui cho twmei hei kamei hei taanv rui na, lungning phuak rui na than thiak thing a khalang hylou e. Galatimei 5 tuang 19 khou rui 21 tei Bumaengh rui na ning makmei khou pumh ra kahawmei the. Pumh ra kahawmei khou tei Bumaengh rui na kahaw makmei the twna sa than thiak theilou kamei khou tei aniu hei tei zauc kay ta pui tei thu Bumaengh Padikmei nunc thu sw ni e tiki aniu kheiliak aniu rui na zauc datmei ganv khou kumna how patpui tuang nai e. Karian 19, 21 tei kumna pou da kho. Meicpumc tuang taanv kapaengc khou how patmei kiu thu mi hei e: lungcmaanv lungcmaumei, mphuam phamei, phamei, nthah boulamei, ramhmei kalummei, duai raengh sinmei, karaeng zauczihmei, agay agimei, howti howkanmei, lungpuamhmei, kakhangna ningmei, lungchamv chwnchamv makmei, kalang patmei, howtimei, zauh mbamei, kasau kabaumei khatni meicdawmei, mi kumhmei guay hei e. Kahu nungc sa kamei tei kumcna ntaw ni nangniw khou sa tuang e. Mi kumcna lungc bammei nunc tei Ravguangc guangcdic khou gut ni tu hamh e twna nsalou pu e. Mi tuang verse khou sa kai kamei tuang characters, pumh rui kahawmei khou tei, mbaanv tuang chwn rui kahawmei khou tei sa kai kamei tuang list hei kaganv akhatna tuang pat kamei tuang incident, kaganv akhatna khou ariu nimei tuang incident, ramhmei thei problem, twn tiang kai thei ariu nimei tuang problem, chakanv pary thei ariu nimei tuang problem ramh mak ge hei hei. Tingmik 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 khou ariu bam nimei tuang problem sin the hyloumei hei. Kummei thei thu asei hei guangc nunc guay rui na, latzan-pou nunc guay rui na kathiak kathiak swlouna sw kamei khou tei hei Bumaengh Nthanmei tuang pa rui na, hei tuang kaniw tuang panty ganv khou sw kamei tuang kumcna asei hei ni aniu tuang panty ganv khou asei hei aniu hei latzan-pou nunc, aniu tuang panty tuang latzan-pou nunc, panty tuang guangc nunc sw bammei nunc rui na sw nimei tuang thau kiu, aniu tuang duty kiu swlak nimei sw nimei tuang thau kiu mi khou hei kan than thiak thing hei lou tuang e. Karian 16 khou tei, ai rui nangniw khou samei kiu mi hei e, bumaengh paan rui tat ro, kummei thei meicpumc rui kahawmei khou tei tat mak puni, twna. Mi hei latryan swna Paul rui na tiilou tuang e. Tat mak nuh e, twna ni salou mak e. Tiki tat mak puni, twna bat batna latryan swna salou tuang e Paul rui na mi hei promise. Mi tuang bumaengh tuang chaengkam khou, bumaengh tuang panty luluang khou aniu hei nthuihna tat khang suimei ganv khou hei, mpeyna kha mi tuang bumaengh tuang panty khou ridai kiu aniu hu thuang a ding bammei khou tei asei hei swlak nimei sw nimei tuang ridai tuang technique rih daw nimei tuang thiak kariak na kum kumna asei ni tuang panty bumaengh lung khou ni heikum puni de twna samei khou tei aniu hei lungctowna taw hei daw thauna bammei tuang e. Latzanpouc nunc 14 tuang 6 khou ta kumna hylou e. Kadingna khou ringhpouc tuang pumtan rui Samson ta titatlouna, ziuna ta thaktap kum kabanc sin rui kamang liangpui ta, ta tei thaktaplou the. Tiki hei tei kamei rui kapui le kapu khou dinclou mak ge, twna kumna salou e. Samson rui na bumaengh, Ravguangc bumaengh tawlou bumaengh khou kalup katuang pumtan bu thauna kamang liangpui ta sittap kummei kumna, ziu launa ta sittap kumna kamang liangpui ta sittap e twna hyloumei hei. Aniu thu ziu tini sia bam tim nga thay mak khe, kumna sia sia balan so. Tiki kamang liangpui ta siatmei twmei hei Ravguangc tuang pumtan kazauhna swmei ganv khou hei, nguay mbaanv pumc kamang liangpui ta Ravguangc pumtan kazauhna kamang ta aphuna sia bam khang ra mak khe tiki, symbolically Ravguangc tuang pumtan tiiloumei hei, bumaengh tuang pumtan, mbaanv tuang pumtan ni tiilou ngam e twmei tuang hei tuang symbolize swmei tuang e. Aniu tuang spiritual walk by spirit twna samei tuang, mei tuang bam khou hei, Ravguangc tuang bumaengh khou tatmei khou hei, aniu mi khou tei interpret sw datmei ganv khou Samson rui na kamang ta siat kamei tuang bumaengh, Ravguangc bumaengh tawlou bammei ganv khou siat kamei kumna, asei ni tuang bumaengh tuang panty khou ni, reymei Peter 5 tuang 8 khou hyloumei kumna, First Peter 5:8 khou tei, nangniw ramh theyna ntak rak bam o. Nangniw ta zauczihmei ravsic hei, ra bammei kamang liangpui kumcna, thowkumhmei ta swluai tow puni cho twna rik tat bam e, twna Peter rui hy kamei tuang sithi khou tei sa kum kumna sei hei, mi tuang kamang liangpui tei kiu, sittap panimei hei Ravguangc tuang bumaengh kazauh mak nga thu, aniu si ta ngam pulak e. Bumaengh tawloumei ganv khou, mi hei bumaengh tawlou ra bi thei pumtan tan rama, halang bat bat rama, physically appearance khou sw bam puni tw tuang ra mak ge tiki thu, bumaengh tawloumei ganv khou, mi tuang sw riu tat riu twna tingmik pum aniu athung bam nimei tuang, ariu bam nimei tuang ridai tu kiu aniu siat ngam nimei kiu Ravguangc tuang bumaengh kazauh mak thu mi tuang problems guay, challenge guay tei kiu siat ta ngam pulak e twna ning e. Saimei thu twn tiang kahaw ra twna lungpuam huna dam khe da tw tuang mak khe. Lungpuam hei tingmik pum nai tuang de, tingmik pum sa riu. Aniu ravkai paeng ta pa ra sini ganv khat rui na sa makmei how ra bi thei, kaikhunc khou sa makmei pa ra bi thei, ramh khat ra swlou bu khwan ni thei lungpuam nung nimei tuang condition de aniu ta lung bammei hei. Tiki hei tu heikumhmei tuang characters guayna khou tei, aniu lungctowna nimei tuang, apiang a bam nimei tuang, siat bam nimei tuang kiu pumtan kazauh hei mbaanv tuang pumtan tu siat ngam pulak e tiki Ravguangc tuang pumtan paan rui na siat ngam tuang khang e twna ninglou e. Karian 17 khou tei, kalam thu meicpumc rui kahawmei tei bumaengh rui kahaw makmei e. Bumaengh rui kahawmei tei meicpumc rui kahaw makmei e. Mi kanei hei khat khat ta nuh mak ge. Mi kaba kiu thu nang rui kahawmei tei nang ta nuh mak ge, tw e. Aniu rui taanv bam thu aniu rui kahawmei thu taanv ni di tha. Taanv zih zihna taanv ra bi thei ni ryanra diang tuang e. Taanv twmei khou, taanv mak nuh mak khe na taanv na thei ryanra diang e. Hei hei, taanv ra ni ding e twna taanv ni thei lingmei e. Kagaymei ni kum de atuang experience khou. Kagay patmei na sini, zih zihna liau liauna tagay tagay than mak diang, ryanra diang tw tuang e. Tiki kai gay nina gay ra bi thei, nthanmei ta kahana sw pat ra bi thei, ma kai nthan the the patmei tuang nai e. Mi tu kumna gay taanv taanvmei khou, bumaengh tuang panty khou Ravguangc ruina ti taanv o twna taanvmei tuang tei taanv nina taanv di khou ruina aniu tuang bumaengh panty ni pumtan naina taanv ni khang e tw ninglou e. Apumc na thu ning mak tuang, taanv zih ra tuang, apumc na kahawmei khat ta thu nai ra e tiki, ai tu bumaengh ra mak ding e twna taanv ra bi thei, aniu hei bumaengh khou lungcloumei hei ryanra ra rana lungc pung e tw ninglou e. Tiki thu, bumaengh rui tawloumei ganv khou, Samson ruina kapumtan naina sw kamei tuang taanv ta kumna, aniu ruina mei tuang problems azuh guay hei, challenges, Paul ruina hylou, Galatimei nunc ding khou hylou kamei tuang guay tei zauc kaimei ganv khou, bumaengh tawloumei khou hei, aniu khou hei chiuna kha ta ngam puni de twna mi lungning khou kumna ninglou e. Ravguangc ruina maansei nana ta damclou khou, Eden Garden, Eden pikuan hei damczuina damclou the. Katuang zauzian lungc khou tei, mi tuang Ravguangc tuang suaihiam phamh phamhmei khou tei, Adam na Eve tei lungcloumei ganv khou, Seitaan ruina nthiam guangmei ganv khou, mi tuang nthiammei khou tei lungning chwn khou tarimei tuang, talou ni ra tuang, tulou ni ra tuang, baplou ni ra tuang, mi tuang push thui bammei tuang akhat nthiam ruina, sw tane, sw tane, sw tane tw rui ma, swdiu ni kum, swgay ni kum, sw nimei tuang tei pumtan hei kumna thui bammei khou ruina, mi tuang paap khou thui patlou khou ruina Ravguangc tuang zauzian paeng thangc, Eden Garden paeng thangc, thui patlouna Adam na Eve ruina ryanrana paap tuang kandih khou lungc kam ta aniu how e. Mi tu kumna aniu tuang bumaengh tuang panty khou hei ni, sw mak thu nuh mak ding e twna thu, Adam na Eve khou mi thay ta chui ri doi twna kadilou tuang, command swlou tuang, thay dina tiki, Seitaan rui nthiam ramei ganv khou tei, nthiammeipu ruina karang thau ramei ganv khou tei, tuni tuang, mi tuang thui bammei tuang tw ruina, tulou khou ruina, boulou khou ruina, Ravguangc tuang zauzian Eden Garden paeng ha pat kamei kumna aniu tuang bumaengh tuang panty khou ni, hei sw thu nuh mak ding e doi twna Bible khou thu thay ding nai ding e, thay ding e. Heikum nuh mak ding e twmei thay the tiki, mi tuang baanv tuang lungning khou aniu hei nganglou bam timei paanna, mi tuang ngangloumei khou tei hei tw ruina thui bam tuang, thui ramei ganv khou hei khou tei boulouna aniu tuang bumaengh tuang panty khou hei ni, Ravguangc tuang zauzian tu kiu, lungpuam kiu kailouna aniu paap tuang kandih khou lungc dat dat bammei tuang e. Rommei 8 tuang 5 rui 8 tei sangmei the tiki ma palou ni the. Rommei 8 tuang 5 rui 8 tei kumna lou e. Meicpumc rui zaymei thaylayna lungc bammei nunc tei, meicpumc rui kahawmei tei rui kaniw lungning tei sinsw the. Bumaengh Nthanmei rui zaymei thaylayna lungc bammei nunc tei, Bumaengh rui kahawmei tei rui kaniw lungning tei sinsw the. Meicpumc rui sinswmei thei thu theihmei e, tiki Bumaengh rui sinswmei thei thu ringhmei khatni chuzaenghmei e. Meicpumc tuang khou tei kalungning loupuimei tei thu Ravguangc ta zauczihpuimei e. Tabui cho tiki kamei Ravguangc tuang riakdanv tei piu mak ge, kalam thu kamei piu ngam mak ge. Kaniw tuang meicpumc rui kahawmei khou tei bammei nunc tei Ravguangc ta tiipian ngam mak ge, twna Rommei tuang 8 tuang 5 rui 8 tei kumna than the thiang a hylou e. Seimei tuang verse 17, Galatimei 5 tuang 17 le, Rommei 8 tuang 5 le 8 khou tei kumna thaeng cham rap rap ma bammei tuang the. Bumaengh na kahaw makmei khou, mbaanv rui na kahaw makmei khou, mi tuang kapiangmei khou tei aniu hei sei hei thui pat thui gut, thui pat thui gutna bammei tuang the mi khou hei. Adam na Eve rui na Ravguangc tuang zauzian pikuan lungc khou tei lungc a lungc a lungc a, thiammei khou bau rui thui rap bammei ganv khou, bau riu twmei tuang bam khou tei baulou kummei kumna asei aniu tuang panty khou hei ni, mi tuang mbaanv na kahawmei khou, Bumaengh na kahawmei khou tei aniu tei hei lungning chwn hei ridai swna thui pat thui gut, thui pat thui gutna bammei khou hei, kaganv gay thu aniu tuang mbaanv tuang chwnmei khou tei kumna baulou dat dat bammei tuang panty sw e. Verse 17 khou tei kumna hylou e. Bumaengh rui kahawmei tei, kahawmei twmei hei Greekmei tuang Bible khou hei chamrap rama kumna hylou e. Pumc rui kahawmei twmei tuang latkaeng le, Bumaengh rui kahawmei, mi tuang kahawmei twmei tuang latkaeng hei Greek khou tei kumna chamrap rama hi kaimei khou tei hei Paul rui na sa bammei kiu thu, mi tuang kahawmei kiu nai ra pui thei, mbaanv rui kahawmei ni, Bumaengh rui kahawmei ni, mi tuang kahawmei tuang drive hei aniu tuang pumc khou tei swlou tei ta gaharmei tuang kahaw ramei tuang chwn tei, Bumaengh khou ni swlou tei ta gaharmei tuang chwn tei nai bammei ta tuang e Paul rui sa bammei hei. Mi tuang kahawmei tuang chwn hei zay khiam bammei khou tei, kapumc tan naimei khou tei, aniu rui linglalou zat thangc sw bammei khou tei, aniu tuang panty khou mi tuang zayloumei tuang pumtan kapumtan thamei buaymei khou tei hei thaek bammei kiu bui tuang taanv thaek bam tuang cho tw e thei, karian 22, karian 26 khou tei kum pa de re thei Bumaengh tuang thaek bammei tuang pumtan khou tei aniu kum ta how e. Aniu rui na Bumaengh thay chakiu twna bammei tei hei, hei tuang thay chakiu rui na thaek bammei lang akhat, mi tuang paap tuang taanv riu twna bammei tuang paap tuang lang thay lang kiu rui na thaek bammei khou tei, aniu hei tabui tuang thay kiu thay bam tuang tha twmei khou, Bumaengh tuang thay kiu thay khou ni, mbaanv tuang tingthay kiu thay khou ni twmei, aniu rui na self examine, aniu rui na aniu tuang panty examine kaimei khou ta, o mi tuang area thu kummei ding ni twmei tei, Ravguangc tuang Bumaengh paan hap pat puni de. Tiki aniu tuang panty khou hei, Galatimei nunc pang hei, phwamling akhat swna Poubauhmei Khrista thaylaymei nunc the twna lungc bam khwan sini, akhiam adiangmei tuang, latzan swmei tuang, atuang spirituality rui na kang khat pu tuang spirituality khou latzan sw tuang, atuang gaychwnmei tuang machun tw rui na, o heipu na kum di ke twmei tuang aniu tuang lungning mikzuat khou rui na latzan sw bam khwan e. Hei tei asei thu aniu kum tan the tw tuang ram mak ge, sw bam muay de. Heipu ta kummei tini, heipui ta kummei tini twmei tuang ravchaptatmei khou tei aniu rui ta bammei tuang luan khou tei latzan sw tuang. Heikum twna karian 25, 26 khou tei kumna hylou tuang e, Paul rui na. Bumaengh hei rui aniu khou ringhmei tiiloupui thay layna, aniu Bumaengh rui zayloupui thay layna tat di kho. Aniu daih riu sw ri kho, khat khat lungpuam tan ri kho, khat khat ta how tii ri kho, twna kumna salou pu e. Ai hei ravchaptatmei de. Ai hei nzianmei khou, lungzaekmei khou, khaengsaekmei khou, mi tuang area khou kummei de twna, aniu rui na Bumaengh thay chakiu kiu mapung phana thay mak ge tiki, asaekc aniu khou swgaymei malang tei hei, sarama heipu thu kummei de ne, pui thu kummei de ne twna, ganv khat pu rui na thay bammei tuang Bumaengh thay chakiu khou tei mapung phau bammei tuang tiki zauclou makna, tina suanmei ampang tei hei hei tuang area khou tei aniu rui na latzan sw bammei tuang mpeyna nai e, ravchaptatmei khou sini. Tiki Paul rui na hamei tuang kham khou tei, ai hei tuang area khou, excuse me, khaengsaekmei khou, khou hei ai swsuimei the, akum ne twna, daih riu sw ri kho twna Paul rui sa tuang e. Tiki thu, khat khat ta how tii ri kho, khat ta mama ri kho, khat khat ta lungpuam tan ri kho, tiki Ravguangc tuang Bumaengh kakhutmei tuang swna, mi tuang thay tei kiu aniu thay nchamrap rama thay di kho twna, Paul na asei hei, mi tuang Bumaengh thay tuang, Bumaengh tuang panty lou tatmei tuang luam khou tei, kumna nzan bai, miwmei phuanmei hei kumna lamlouna aniu khou sei salou kamei khou tei Ravguangc tuang suaihiam, Matthew ni khou, asei mi tuang thay kiu aramei tuang phuamling ni thay paliak leng, Bumaengh tuang thay kiu thaymei phuamling sw di kho twna kadiloumei tuang the. Swlou thaloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw di tho tuang pu the.